Watch. See nimi on tuletatud inglisekeelsetest sõnadest wooden ja watch, mis eesti keelde panduna tähendaks puidust käekella. Ja seda sama Watchi kella kannab tihti peale ka Eesti peaminister. Ma üldiselt hea meelega head Eesti asja kingin ka teistele kolleegidele. Ja... Nii rõõmustab siin rõivaselt kingituseks saadud Watchi käekella üle tema Itaalia ametivend Matteo Renzi. Ja sellel pildil on koos rõivase ja kellaga Gruusia peaminister Irakli Garibashvili. Vuch on kell, mille idee sündis aasta tagasi Tartus 40-asisti peas õpilasfirma tegemise käigus. Mina olen Henri, Vuchi tegevjuht. Mina olen Roland ja mina olen Vuchis tootmisjuht. Mina olen Magnus ja ma olen peainsener. Mina olen Meelis ja ma olen Vuchi müügi- ja turundusjuht. Siin Tartu servas asuvas tootmishoones, kuhu neli noort kutti alles suve lõpus omale nurgakese said, kehastuvad nad tõsisteks ettevõtjateks, planeerivad tootmist ja panevad muud kui kellasid kokku. Kliente neil jagub. Palju praegu tellimus ees? 100 ringis umbes. 100 tellimus tähendab neile tõsis töötegemist järgneva 2 kuu jooksul. Kindlasti saaks ka kiiremini, kui nad igal hommikul kell 8 alustaks ja ainult sellega tegeleks. Aga ettevõtjaks saavad need Tartu Miina Härma Gümnaasiumi 12. B-klassi õpilased kehastuda ainult ühel osal oma päevast. Hommik algab neil siiski koolitunnis, näiteks bioloogiat õppides. Mida me sööme ja kuidas me sööme, jah? Õpilasfirmaga alustamine just kooliprogrammi nõudmistest alguse saabki. Meil on 11 klass ja iga 11 klassi õpilane Härmas peab tegema uurimus või praktilise töö. Ja siis meie otsustasime, et teeme õpilasfirma. Õpilasfirmade programmi koordineerib sihtasutus Junior Achievement, mis on viinud selle Eestis kümnetesse koolidesse ja nii panevad igal aastal 100 noore proovile oma ettevõtlikust. Ka Vuchi poisid teadsid, et tahavad kindlasti ettevõtlust proovida, kuid ei teadnud hästi, millega firma peaks tegelema. Ja siis oli selline huvitav olukord, kus meil on 4 meest, juhendaja, firma, aga ei tea, millega firma tegeleb. Poisid istusid tundide kaupa koos, tegid ajurünnakuid ja muud kui mõtlesid, millist businessi teha võiks. Siis meil ei olnud aega, meil ei olnud aega, siis mõtlesime, et võikski teha midagi ajaga ja siis tulidki kellad, käekellad. Vahepeal oli ka idee, et importime juppe kuskilt mujalt, et paneme lihtsalt metallist kellad kokku. Kas me mõtlesime, et no sellel ei oleks nagu mingit väärtust. Ja siis ideede kohvikus Tartus ettevõtlusnädalal tekiski idee, et teeksime puidust neid. Kuna puit on Eestil üks südamelähedal asi ja tammest teha veel, see on Eestil eriti püha. Nii siis otsisid poisid välja puidu, algselt tuli see enda kodusest majapidamisest ja hakkasid prototüüpi valmistama. Alguses olid seal kõik vanemad nende esimeste kelladega ametis, et kes oli puidutööga natuke materjaliga aitas, kes millega sai, emad seal õmblesid. Ja... Töö käis oma kooli tööõpetuse klassis. Kui nad neljakesi enda esialgse ideega välja tulid, siis ma olin suhteliselt skeptiline selles osas, et töö, mida see eeldab modelleerimise tundmist, siis arvutitel juhitavate masinate tundmist, et kõike seda nüüd ühe korraga saavutada suht raske. Aeg sundis tagant, sest mullu detsembris oodati neid juba laadale teiste õpilasfirmadega konkureerima. Meie kell sai valmis siis kuskil, ma ei tea, mis kellapäik või see? Nelja ajal röösel sai valmis. Ja siis järgmine hommik kell 10 pidi, me oleme juba Tartus kaubanduskeskuses ja näitama kella seal koos teiste õpilasfirmadega. Algus oli raske, kuid veel raskemaks läks. Nad lubasid samal laadal klientidele, et annavad tellitud kellad enne jõule kätte. Ees meil oli ühe nädaga vaja valmistada 5 kella ja meil enne oli valmud 1 kell. Ja see oligi, et me tulime oma võiliva grilliga, oli veekõrgan ja siis me olime siin kella 3-4 nöösel ja paikselt nikkardasin kellasid. No selles klassis on valminud 37 kella ja alguses võttis ühe kella tegemine 14 tundi, nii et umbes 600 tundi umbes oleme veetnud siin klassis. Te kui alustid seda asja? Nad ikka olid tegelikult väsinud, nad tegid oma neid kellasid õhtuti oma öötundide ja mida salataga natukene õppetundide arvelt. Noh, me istume siin öösel pimedas, siis üks klassivend kõndis mööda, helistab, et kuulge, kas teie olete jälle seal tööõpetuse klassis. Jah, meie. Eesti konkursil tunnistati nad maikuus võitjaks ja hästi läks neil ka Berliinis toimunud üle-euroopalisel õpilasfirmade konkursil. Tugev Facebooki kampaania tõi neile sotsiaalmeedia eripreemia ja firma tegevjuhti Henrit tunnustati parima noore juhi auhinnaga.
Samuti käisid nad vahepeal oma kellasid müümas Milano Expo. See andis kindlasti motivatsiooni juurde. Ehk kui algselt mõeldi, et õpilasfirmaga saab ka nende kellatootmine läbi, siis edust kannustatuna otsustati nii-öelda päris firma alt edasi tegutseda. Õpilasfirma on selline siiski, noh, eesmärk on õppida, siis õppeprogramm, siis nüüd on nagu asi natuke tõsisem. Tänaseks on poisid oma esimesest töökojast ehk kooli tööõpetuse klassist välja kolinud ja end sisse seadnud ühes Tartu servas asuvas tööstusoonas. Pärast kooli arvata on niimoodi tavaliselt, et tuleme siia, siis võtame masina kätte, proovime faile, mis ma kodus valmis olen juba tehtud teinud eelnud. Poisid ise toodavadki kella puidust osad. Kella mehhanismi, seierid, klaasi ja vajalikud kinnitused ostavad nad sisse. See on oli ametid ilusasti ära jaotatud. Et kes tegeleb seal turundusega, kes tegeleb terve kontseptsiooni juhtimisega või nii-öelda ettevõtte juhtimisega, kes tegeleb tootmisega, kes tegeleb müügiga. Et see on tõsiselt nagu lahe sünergia, mis seda Vucci edasi viib. Muidugi peavad noored mehed ka muude asjadega tegelema. Näiteks Henri tegeleb veel filminduse, koorilaulu ja rahvatantsuga. Ka Meelise hobideks on eelkõige tants ja muusika laiemalt, basskitarr ja torupill. Me olime õõd läbi koolis. Ja see jõudis ka hinda neljadele viitele. Ma arvan, et saab hakkama. Tööd tehes mingisugune vabaaeg hetk tekib, et kus on natuke väikse pausi tees, üritad ikka midagi õppida või kodusid teid vähemalt natuke nii ära teha, et kodus veidike nii lihtsam oleks. Asi on nagu tehtav kooli kõrvalt. Roland tegeleb sõudmisega, kuid tunnistab, et see on viimasel ajal veidi soiku jäänud. Ja ka Magnus ütleb, et praegu panustab ajaliselt eelkõige koolile ja kellatootmisse. No, kes palju teeb, see palju jõuab. Ehkki firma ise on juba praegu kasumlik, pole poisid sealt raha välja võtnud. Tarvis on teha investeeringuid, et muuta tööprotsess lihtsamaks ja kiiremaks. Saad kellad valmis ja näed, kuidas kliendid on õnnelikud ja näed, et sa oled ikkagi millegi vägevaga hakkama saanud. Selle tekib motivatsiooni. Plaani on ka ikkagi laieneda välisturule. Selge on see, et selle toote jaoks Eesti turg on liiga väike. Sellel tootel on palju rohkem potentsiaali ja see sünergia, mis neil täna on, ma arvan, et see meid sinna kaugemale viib ka. Ma arvan, et meil on põhjust uhke olla selle üle, kui meil on näiteks sellised noored mehed, kes on alustanud õpilasfirmana, läinud edasi juba nii-öelda päris ettevõtteks ja kes suudavad toota midagi sellist, mida tõesti hea meelega kanda ja mida on rõõm ka teistel edasi.